Anda masih di Breaking News, pemirsa. Dalam 36 jam operasi Epic Fury Amerika Serikat dan Israel hujani Iran dengan 3.000 rudal presisi. Sementara Iran melepaskan lebih dari 1.000 amunisi di seluruh kawasan pada periode yang sama. Intensitas serangan udara dalam konflik terbaru di Timur Tengah mencapai level yang mengejutkan. Dalam 36 jam pertama, operasi Epic Fury Amerika Serikat dan Israel telah meluncurkan lebih dari 3.000 amunisi berpemandu presisi dan rudal pencegat ke wilayah Iran.